Kanglub ani gi marak tholi birang asida BDF su saruk yari haiki. Wafam asing asi Major Khudalaiba Manipur Press Club ta All Manipur BDF Welfare Association gi advisor Devan Lasham na phongdoki bani. Mak na makha taraduna hauji tholi birang asida BDF su saruk yari. Manipur government na BDF ta su afaba khulai sinabiyo aduga numit karani gi manungda irang asi losan gi haiki. Ibang ako'y punsan laga ako'y Manipur do si chamo to iba irang ay tare si yaktan ako'y punna ako'y si sanamin raga hana soina giba adagi soi giba nuai na ba pen da mayam na raga su hojikti punsan laga ako'y Manipur ima si kai da rago gidamta ako'y atopa ako'y gi laibadi habidi ako'y gi militant kabuna atopa homeland ta na ba dimana mo tor pasidati ako'y BDF singse ako'y khang laibu ngamtreba Imai be mayam kap bi law bu phongi ba adai leihom leitabagi adai tuhun sabang khangdabagi silai di ko sida akhui BDF sing je husi akhui yaba thamoi de sok ba hai kare ko so ga akhui kham ngam tre ba aduna akhui state government na akhui BDF sing akhui Manipur da leiba BDF sing tara ga yang khai sida afaba makhan ki khulai bi ro eni akhui police adai amma bi leiba sigi thodang akhui chamara nominari Siga ako'y kasama na ako'y da BP kang gaba na kaga ako'y da sumamayan sa facility ako'y da ibang topa ako'y state yun na bibiro aduga ako'y kasama na ako'y Manipur ima ki laibak si tubay na nakalaga sansa laibak patwa militant kanguse ako'y BDF na loing tengah na ako'y adum nimit karani ako'y losin na ko lagi habis ay